بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъераб дарс тумукъаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀялъул дарсаздасан, Къуръан цӀалиялъул ва гьелъул адабазул нилъеца цӀалулаго. الفصل الثاني, кӀиабилеб фаслу, في ظاهر آداب التلاوة, Къуръан цӀалиялъул загьириял адабазулъ жиб бугеб. Ал-Имаму Гъазалияс гьеб байбихьулеб бу: وينبغي, рекъула, أن يكون, жиб букӀине, على الوضوء, каки чуриялда, ай Къуръан цӀалулев чи жив вукӀине рекъулила каки чуриялда. Амма каки чури гьечӀого бегьулищин абунани, бегьунгутӀи гьечӀо, амма адабалдасан кколаро. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀайизалда йигей чӀужуялъ Къуръан цӀалиларо, гьебги лъазе ккола нилъеда. وعلى هيئة الآداب, адабалъул гьайат куцалдаги, قائما, жив эхетун, أو جالسا, гӀодов чӀун. Цо-цоял рукӀула машгидахъ дура нахъа, Къуръанги босун регун цӀалулев. Нуца халабе, цо кӀудияв хӀакимас хъвараб тӀехь нуца досухъе кабинеталде инигун регун цӀалулеби? Регун цӀалани дас ахӀун дова къватӀиса кӀиго чиги лъикӀ жуги щве-щвезавун валайзавул гьавулагури. Гьавула, гьеб ккола жинца цӀалулев жо жинда лъангутӀи. Регун вукӀула къураби цӀалулев. Нагагьлъун абунани гьеб жо бегьуларин абун, гьеб адаб те бугин абун, аварагасги саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасги гьабунинги абула. Щив азухъе вачӀунищ вукӀар авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гьавила дунила вегун цӀализ уйле? Я, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас гьабун батаниги, унтараб мех букӀун батила. Цинги, эце цогидаб букӀун батила. Амма ганщил гӀадин габурги ккун, бугъил гӀадин чехьги ккун, цогидаб дуниялалъе лезгинкаги кьурдун, Къуръан цӀалулеб махалъ вегизеги вегун аварагас гьабуланин. Гьеб жо адаб гуро бугел, гьединал жал гьариялъ нилъеда бихьулеб буго, баракат бахъун, баракат бахъун къуйдаса къуйде щибго къимат гьечӀеблъи гури бугеб. Гьебги лъазе ккола нилъеда. ГӀодов чӀун. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб бу: مستقبل القبلة, къиблалдехун вуссун, бетӀерги жинца дугӀализабун гӀодобе къулун, чӀухӀун бурхун гурила бугеб. ТараббугӀалдаги гьечӀого, тараббугӀ ккола гьадин хӀатӀалги лъун цо чай къулеб куцалъ гӀадин чӀе. Цинги гъодинги гьечӀого, ата бухтулун тун вугони жо ругонани, гьеб иш батӀаяб жо вуго. ولا متكئا, ай, цо бакӀалде мугъ чӀванги цӀалиларила. ولا جالسا على هيئة التكبر, цо чӀухӀараб куцалда гӀодов чӀунги цӀалиларо. Ай, жинда лъазе ккола, жинца цӀалулеб Аллагьасул калам букӀи, гьелъулъ адаб цӀунизе кке. أفضل الأحوال للقراءة, къирааталъе бищун лъияб хӀал щибин абунани, يقرأ في الصلاة قائما, жинца какилъ цӀалила эхетун. ХӀакъикъаталда салафу салихӀуназ гьедин цӀалулеб букӀарабу. وقال, гӀалайгьиссаламас абуна: «من قرأ القرآن», щив чи вугониги жинца Къуръан цӀалун, «أقل من ثلاث», ай ثلاثة أيام, лъабго къоялдаса дагь, «لم يفقهه», гьесде бичӀчӀуларин абун, гъос гъоб гӀедегӀун цӀализе кколел. Гьаб ккола, ай чиясул заманаялда баракат лъун гьечӀунани. БичӀчӀулеб бугищ нужеда? Цин-цин чи вукӀизе бегьула къуялъ микьго нуха Къуръан рагӀалде щвезавулевги. Нуж дихъ квеш балагьулев. Щай-щайгурелъидал бугеб балагь ккола нилъеца нилъедаго кинабго жо буци. Дица дидаго вуцизе бегьилищ, цинги цо векеризе гьунар бугев чи, дида кӀвечӀогойин абун досда кӀунгутӀи букӀули? БукӀуларо. Гьелъ бищун кӀудияб унти ккола, хӀакъикъаталда нилъеца нилъедаго къияс гьаби, нилъеца нилъедаго къияс гьаби буци. Гьеб ккола загьир хал гьабун, нилъеца Къуръан цӀалулеб бугунани, лъабго къуялдаса хех Къуръан лъугӀизаби, гьеб бугила жиб бичӀчӀулареб, жиндаса жо бичӀчӀуларебин абун. Гьаниб нилъеда лъазе ккола цин-цин Аллагьас чиясе кьезе бегьулевлъи заманаялда жанибги заман. Заманаял жанибги заман. Хьаргаби вукӀана ТӀалхӀатин чи, чӀахӀиял камилал гӀадамасан. Дов махалъ рукӀарал цинги чӀахӀи-чӀахӀиял муридзабаз бицулан, цо тӀохьул лист бегизегӀан дос чанго цӀикӀкӀараб салатха, аза-азар салат аварагасде битӀулин абулан дос. А доб жо материалистаз къабул гьабуларо. Материалистал гурел бусурбабазда жаниги цоги-цоги идеологиябазги гъоб къабул гьабуларо, ще, гъозул кинабго жо букӀула, гьаб кӀиябго группаялъул загьиралда гурунани тӀукӀа жоялде жодоца игӀтикъад лъулареб. Амма тарихалъ рукӀанищин гӀадамалин абунани рукӀана, гьелъие хӀужжа щибин абунани, ал-Имаму Нававияс Азкаралда рехсулев вуго, заманаялъул баракат, хӀакъикъаталда живго гьединан баракат лъурав вукӀигун цадахъ, «أكثر ما بلغنا في ذلك», нижехъе щварабила гьелдасан, عن Ибнуль Катибидасан, гьев цӀаларав чиха, «أنه كان يقرأ في اليوم والليلة», сордо-къуялда жаниб гъосила, «ثماني ختمات», микьго нухалъ Къуръан рагӀалде щвезабуланила, микьго нухалъха. Микьго нухалъ. Нилъеца гӀанцӀална гуроха, бисмиллагьир-рахӀманир-рахӀим гуроха. Ай, заманиялда жани заманги батун. Дов Жабирил бурутӀ, нилъ нижеца дарсида бицараб, гьединго дамакъа пурчӀинаги Мадинаялъул агьлуялъего гӀезабурав Аллагьасда заманиялда жаниги заман батизе кӀолари? КӀола. «وكرهوا أن يختم كل يوم», жиб-жиб къой лъугӀизабизе гъозда гъоб риханил гьаб ккола, ай, баракат гьечӀев чи вугунани, бичӀчӀулеб бугищ нужеда? Я. Амма гьаб нилъеца бицараб микьго нухалъин абуралъул магӀна ккола, баракаталда хурхараб тема бугунани, бичӀчӀулеб бугури? КӀиялда гуркьу батӀалъи бахъизе ккола. «ولعل الختم في كل أسبوع قريب», жиб-жиб анкьица цо-цо нухалъ рагӀалде щвезаби, гьеб бугила цинги гӀагарабха, лъикӀаб гьеб бугила. «والترتيل», тартил مستحب, суннатаб бу في تلاوة القرآن. Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвавухъе, «ورتل القرآن ترتيلا» абун. Ат-тартил, гурищха, нилъ рачӀи буго цо жоялде, شيئا بعد شيء, цоялда хадуб, цоялда хадуб, гӀодор риччан, гӀодор риччанха, ще, لتيسير فهمه وحفظه, жалалалда буго, фагьмиги хӀифзги бигьалъизе букӀизе гъов чияс. ГӀедегӀун жо цӀаларама чиясда жо бичӀчӀуларо, гӀедегӀун жо цӀаларамаха чиясда жо щибабизе, лъазабизе кӀули? КӀоларо. Нецавилуха, цинги чияс жо лъазабизе къварагӀун бугун осие. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. ИхӀялда жаниб хъвалелдасан ккола, дуда лъайила тартил мустахӀаббаб, гьеб бугила лъикӀаб суннатаб, لا لمجرد التدبر, цохӀо пикру гьабиялъе гуреб, цоги-цоги жоялъеги тартил мустахӀабаб бугил. Мисалалъе босани, кин бугеб? ГӀажамияв вугунани, ал-Имаму Гъазалияс мисал бачулев ву, жинда цинги тадаббуралъе, гурищха, гъолъие магӀна бичӀчӀуларев Къуръаналъул, гъосиеги суннатаб бугил гӀодов виччан жинца гьеб цӀализе. Ще? Суалха. Щегурелъидал, ذلك أقرب إلى التوقير والاحترام. Гьеб бугила ихтирам, адабалде гӀагараб. Жакъа нилъеца цӀалулел алхӀам, какилъги дубаниги гӀедегӀун, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Гьеб жо ихтирамги адабги кколарил. Нилъеца абуларо: бис, бис, ми, ла, гьи, цо кьижун чияс гьанцӀалин абуларо. Гурищха? Но жиб-жиб жоялъул бакӀ букӀине ккола. Нилъер бугеб балагь буго. Цоязул ифрат батула гӀурхъулъ лъайнаби, цоязул къай батула, гьуркьу рачӀизе къварагӀун нилъее, бичӀчӀулеб гури? Я. Средний, гьуркьухъеб къагӀида. РекӀелъ асар гьабулебги гьеб цӀикӀкӀун букӀулила, хъвадулев ал-Имаму Гъазалияс, гӀедегӀун цӀалиялдасаги, цинги цода хадуб бухь-бухьун цӀалиялдасаги. Гьебги кӀучезе рекъолар, гьел тартил букӀизе ккола Къуръаналъулъ. وقال صلى الله عليه وسلم абуна: إن هذا القرآن نزل بحزن, гьаб Къуръан рещтӀанила пашманлъиялдалъун, فإذا قرأتموه فتحزنوا, нужеца гьеб цӀалулеб мехалъ нужги пашманлъейин абун. Щай аварагасда рещтӀана Къуръан, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда? Аварагасул гӀумруялда жаниб пашманаб гуреб къоги букӀичӀо. Нужеда жеги авараг, нилъ гӀадин жакъа цо полиялеги вахъун, асхӀабзабигун шашлик режулев вукӀали цониги вахъун бугеви? Бугеви? Батара нужеда? Яги цо санаториялъ анин къапилаги абулин батарви? Кидав цин батичӀо. Гьел Къуръан рещтӀана Бадруялда хурхун, рагъ. Гъолха хӀакъалъулъ. Къуръан рещтӀана цинги УхӀудалъул халабун. Къуръан рещтӀана мунафикъзабаз гьавурал макраби халарун. Къуръан рещтӀана фуланаб, Къуръан рещтӀана фуланаб. ХӀакъикъаталда Къуръан цӀалулеб мехалъ нуж гӀудайла, гӀудуле гьечӀунани гӀудуле хвелгӀаги гьабейинаб. Гьеб ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев ву, къасават абулеб жо кколила, чиясда гӀазабалъул аят бугониги, балагь бихьаниги магӀу чвахунгутӀи, бищун хӀинкъизе ккараб заман гьеб бугила, гьеб хӀалалъ чиясда тӀаде хвел бачӀани чи къусун хвезе бегьулев, цинги нуца гӀудулеб хвел гьабунагӀаги магӀу берал риччизарилан бичӀчӀулеб гури, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. وينبغي рекъола أن يراعى حق آية السجدة. Аяту саждаялъул хӀакъ цӀунизе. Нилъер гӀадамазда гъоб аяту сажда лъаларо, ще, гӀемерисездахъ. Щегурелъидал гӀемерисел нилъер къукъал сураби рукӀулелъидал. Цинги нагагьлъун имамас гъоб цӀалулеб бугони, нилъер местносталдаса гӀебеде имамас гъоб гӀаммаб халкъ кантӀизабизе ккола. Вахъун имам суждаялде арамах алхӀамалдасанго гӀадамал лъугьула, цинги гӀаммаб халкъ асабулев щиб, гьанжи гурин асул бетӀер сверичӀилан гури. Я, гъодин ккечӀо букӀизе, гъов нахъ вугев халкъалъухъ балагьизе ккола имам, цинги жинца цо жо абулеб мах гъозда лъалеб бугищ гъов гьечӀищин абун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе лъазе кколеб жо, кантӀизарила гъол, ще гъозуги какал хварагӀан жо ккечӀо букӀизе. فيسجد, цинги жинца сужда гьабила, سواء سمعه, гъосда гъоб рагӀи, من غيره, цогидасдасан, أو قرأ هو بنفسه, яги жинцаго цӀале гъос гъоб, батӀалъи гьечӀо. Цинги بنفسه إذا كان على الوضوء, какичуриялда гъов вугунани. Жинца суждаялъулъ абулеб рагӀаби ккола: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر, лъабго нухалъ. Гьеб абила жинца суждаялда. وفي القرآن 14 سجدة, Къуръаналда 14 сужда буго, وفي الحج سجدتان, кӀиго сужда буго, وليس في الصَّافِّ سَجْدَةٌ, Сурату Сафалда сужда гьечӀила. Гьаниб нижехъ бугеб нусхаялда гъуркьел баян гьарун хъвадуло. هذا هو رأي الحنفية والشافعية, раъю гьеб буго, أما عند المالكية, маликиятазда аскӀоб, فهي 11 سجدة, 11 сужда буго, وعند الحنابلة, хӀанабилазда аскӀоб, 15 سجدة, 15 сужда буго, وتفصيلها كالآتي, гьелъул тафсил нахъ бачӀунеб гӀадин бугила. سجدة في الأعراف, Суратул АгӀрафалда бугеб сужда. Гьеб ккола 206-абилеб аят, والرعد, РагӀдалда бугеб 15-абилеб аят, والنحل, 49-абилеб, والإسراء, 9-абилеб, ومريم, 58-абилеб, Сурату Марям, والفرقان, 60-абилеб, والحج, 18-абилеб, 77-абилеб, والنمل, 25-абилеб, والسجدة, 150-абилеб, والصَّافِّ, 24-абилеб, وفصلت, 37-абилеб, والنجم, 62-абилеб, والانشقاق, 21-абилеб, والعلق, 19-абилеб. Мугъни МухӀтажалде балагьанани нужеда батулеб бу, БадагӀу СанагӀи абулеб хӀанафиязул тӀехьалде балагьаниги нужеда батулеб бу, ва гьеб гуреб цоги-цогидабги цинги тӀухьдузде нуж балагьанани. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, бичӀчӀизе кколеб жо. Ва нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда, Къуръан цӀализе хирияб масжид букӀи, гьединанго тадрисалъеги хирияб масжид букӀи, гьеб авлаяб букӀи цоги бакӀалдаса. Мисалалъе босани, цебе мутагӀилзабазе тадрис мадрасаялда гьабулароан, машгитахъ гьабулаан. Машгитахъ гъозие тадрис гьабулеб махалъ, дол мутагӀилзаби рукӀана машгиталде рачӀун ругьуналлъун. Колониялъ абула тӀоцебе гьабураб жо кколила, масжидал мадрасабаса отделить гьари, щайин абунани, масжидаздаги мадрасабаздаги гьоркьоб бухьен гьечӀого букӀине. Щай мединституталдаги больницалдаги гьоркьоб бухьен гьечӀунани, унтарал чи тӀутӀал гӀадин холарищха? Гьелъ къол мадрасаби машгитаса рикӀкӀад гьарураб махалъ, мутагӀилзаби лъугьана дагь-дагьккун, дагь-дагьккун, как ахӀулеб, «ХӀайя гӀала салат» абун, цевесав хирав вугила цо гӀадаллъараб чахъу гӀадинан, гурищха гӀемерисел? Какдеги рачӀуларел. А так машгитал жаниб тадрис букӀарани гьадинан, тӀоцевесев игӀтикаф букӀизе букӀанилъе, нужевги киниг игӀтикаф гурищха? КӀиабилебги баракат букӀизе букӀа нужее Аллагьасул рукъ, Аллагьасул рукъ какаран, тадрис гьабун бугеб рукъуре баракатал цӀикӀкӀун рещтӀиларищха? Цинги лъабабилебги, цинги нуж ругьунлъизе рукӀана мадрасалдаса ун хадур машгиталде рачӀизе, машгиталде рачӀизе, машгиталде какде хьвадизе, тадрисал гьаризе, цинги гьеб кинабниги баракат гьукъана нилъер масжидал мадрасабаса отделить гьарураб мах. Гьеб гьабураб тӀоцеве гьеб ккола колония, жодода лъалеб букӀиналъ, эбел тӀинчӀалда гьоркьоб батӀалъи гьабунагӀан, жодода контроль гьабизе цӀикӀкӀун кӀолеблъи. Гьелъ мадрасаби ругониги гьанже, дура ругел учительзабаз мисал бихьизабизе ккола жодоцавги, мутагӀилзабиги хьвадизаризе ккола кӀванагӀан масжидахъе гурищ вугев? Масжидахъе рес букӀун, рес гьечӀеб обстановка бугунани, вагӀза гьабила дозие, рокъор риччараб мах цӀех-рех гьабила, хьвадани хьвадичӀищин контролалда гъур чӀезарила. Гьебги. Ва гьединанго Къуръан берцинго цӀали, берцинго хъвай, гурищха, гьелда тӀад гъоркь цинги жаллъи, багӀаралъ гьеб бегьунгутӀи гьечӀо ва багӀараб гурелъги. ТӀоцебе Къуръан хъвараб заманиялъ Къуръаналда тӀад гъоркь лъурал жал рукӀичӀо, жиги-жуги точкабицин гьел жалги рукӀичӀо. БидгӀа хал гьабунани гӀемераб жо бачӀула нилъеца хъвагӀаз. Къуръан букӀана гьадинго гӀуж куц гьабун хъвараб жо, гӀарабазда гъодинги гъов цӀализе лъалан. ТӀоцебе гьагъаб тӀад гъоркь хӀаракаби гьал тӀанкӀал-манкӀал лъе гьеб гьабураб буго ХӀажжажил заманиялъ. Гурищ вугеб? Киназдаго Аллагь гурхӀаги, ХӀажжажил заманиялъ гъос лъурав баби бу абураб гури, гъол гӀарабазда лъалан гъо, щибго лъечӀониги гъозда гъо лъалан. Цинги цӀализе, нилъеда гъо лъаларо цӀализе тӀад гъоркь лъечӀунани. Гьелъ домаха лъура жо буго, гьелъ бидгӀа абунани гӀемера жо нахъе бачискул. Общий куцалъ ал-Имаму Гъазалияс гьел адабал загьирал 10 куцалъ рикьулел, фи хӀалил къари, къариясул хӀалалъулъ вугел. Нилъеца нужее бицана какичуриялда вукӀи адабияб куцалъ вукӀи. Гъол къуръабиги чӀарбада лъезеги гъол бегьулар, тӀухьдулги бегьулару чӀарбада лъезе. БичӀчӀугу нужеда? ЧӀарбада лъезе. Нилъ цӀа кутакаласан сурукъаб гӀадаталде инер. Цебе дун гьитӀинаб махалъ абулан, цо-цо мекъиял идеологиябазул гӀадамазул чӀарбаде ран рукӀулагӀули тӀухьдуйилан. Гьанже нилъ гъолдего рачӀуйлуг. Дадаккун, дадаккун нилъецаги гъобго жо гьавизе хъинив. Гъоб жо бегьулар. Цо кӀиго учительха. ГӀумраялъ арав жив вукӀарав вуго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул равзаялда. Гъозул цуяс дие бицараб буго, нижехъ цӀалулев вукӀаравги вуго. Жодоца тӀехь цӀалулеб букӀана кӀиясго усулалъул, цинги жодоца гъоб гӀодорлъунила. Равзаялда дура машгитал ругема. АскӀов вачӀан чӀарбадахъ. АскӀов вачӀанила цо гӀарабав. Дов гӀарабас абунила жодода гьаб Къуръанищин, жодоца абунила гьечӀин. Гьаб хӀадисищин, жодоца абунила гьечӀин. Щибин хаб усулалъул тӀехь бугин. Гъос жодода абунила гьаниб Къуръан бугебищин. Къуръан букӀинарищха, усул ккола Къуръан хӀадисал тӀад кинаниги цинги хаб баян гьабулеб гӀелму. Бугин абуни жодоца. ХӀадис бугебищин, бугин абуни жодоца. Батанани тӀаде борхинхе. Гурищ вугев? КӀиявгоги гьанже кӀуди-кӀудияв хӀалтӀуда исламалъ вуго чи вуго. Бейли гьединан, я, бегьуларо. БичӀчӀулугури, чӀарбада жо лъулар. Гьелъ ал-Имаму ШагӀранияс хъодулеб буго, Къуръаналъул аят хъварав лис ракьалде буртулеб бугунани, бичӀчӀанщ чӀарбадеха, малаикзаби хех гуру туйла гъолъул баракат нахъе бусизе, хатӀ гурони гъуба жани щибго жо букӀуларинав. Нилъер жакъа бугеб унти буго, мутагӀилзабазулъе лъугьулеб, нижеда бицулелъидал гъол, ора жанир ругев варагӀ-такъва бугес, тӀукӀа жо букӀуларила мутагӀилзабазул баябазул бици гурони. ТӀукӀа жо букӀуларила бизнесалъул бици гурони. МутагӀил кколаро баябазулги бицулев, бизнесалъулги бицулев чи. МутагӀил вуго гӀелмуялъул бицулев чи. Гуриле, мадрасалдаго дуниялалде вкус буго гъосул къватӀиварма, дуниял гъугъазабилари гъос. Я, аскӀо цо жагьилаб къавмалда гьаде дибирлъун ккарамах, инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун. Гъов чи мутагӀилин кколар. Цинги хӀакъикъаталда адабги, хатирги, цогидабги букӀине кколаб кинабго жо, нилъеца гӀелмуялъул цӀуничӀел адабаз бугеб жо. ЦӀалулел тӀехьги какичурелда гурони цӀализеги бегьулар. ГӀучӀги бусун гьадинан Къуръан цӀалулел чӀан жаде нирегунисталги цӀалулел Къуръан кӀулби. Масалан, цо чи вугони унти бугевха, бичӀчӀанищ дудахъ. Какичури биххунгони чӀоларев чи, гьев чида вичӀчӀула. Гьев чиясе букӀараб гӀузруги буго. Яги цо чи парализовать гьавун бусадавго чи, Къуръан хӀифз гьабулев чи, гьабурав чи, гьевги дида вичӀчӀула. Гамуш гӀадин вуго цо чи, вегизеги бухтад бухги вахнахъ къандалъулъун угулалиго лъун, Къуръан цӀалулев вихьараб махалъ, авас бецинго цӀалел амма аварагасги гьадин абулайин абурав гьев вичӀчӀулар. БичӀчӀулугуй? Я. Гьев дида вичӀчӀулар. Гьелъ гӀадамазеги дагьаги адаб-хатир бугев чиясдаги гьев вичӀчӀулар. Гьелъ Къуръан цӀалулел хӀал гъов нилъеца цӀунизе ккола. Ва микъдарул къираат, къирааталъул къадарги нилъеца нужее бицана кӀиабилеб, цинги кагӀан къадар лъабго къоялдаса цебе цӀалараб бичӀчӀуларин абур. Гьебги баракат лъурабни хутӀ. Гьединго гъоб Къуръан бикьиялъулъ, фи важгьил къасамати, бикьиялъул жи бугеб. Цинги анкьида жаниб, цинги лъугӀизабизе бикьулеб буго гъос Къуръан. Хъваялъул жи бугеб, хъваялъулъгиха. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Цинги, амма Къуръан бица хъвай, гьаб хъвай, доб хъвай, церегӀанго санабаз букӀана, Фулана цо гӀарабазул бетӀерасиле бица хъван бугила Къуръан. Цуяс бица хъвадулев, цуяс ракуца хъвадулев, цуяс щивлего чуруца хъвадулев, гьедин хъважу Къуръан букӀулева? Я, букӀулевиле? Гьаб заман буго гӀабдалзаби ругел заман, амма цинги камилал ругел заман. ЦӀудурав чияс нажаса бица Къуръан хъвадулеви, тушь тӀагӀун букӀуни, 14 векалъ цунигияс гьавун бугей жо. 14 векалъ гьабичӀеб жо гьабизе дун щив кколев, яги нуж, яги цугидав щив кколев, батӀиял чийищ ругел, хасаб шаригӀат рещтӀарал. Цинги гьел жал данде кколар. Тартил нилъеца нужее бицана гӀодов риччан цӀали, пашманго цӀали, аятазул адаб цӀуни. Цинги ва гьединанго ккола микьабилеб авалалда жинца аби: «أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم», – абун. «رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون», – абун, гьеб аби жинца. Цинги цӀалун лъугӀараб махалъ, «صدق الله تعالى» абиги «وبلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم، اللهم انفعنا به وبارك لنا فيه، الحمد لله رب العالمين، وأستغفر الله», цинги «الحي القيوم» абиги буго цӀалун лъугӀараб мах. Гьединго жагьру гьабиги буго, гьабги кутакаласан лъазе кколеб жо буго ичӀабилеб, ал-Имаму Гъазалияс рехсулевги. ГӀемерисеб гӀаммаб халкъалъ какилъ эхетараб махалъ, алхӀам какилъ цӀалулеб жагьру гьабулар. Ще, гьадинан кӀалги бухьарав чи гьадичӀараб, инлегам кӀутӀбиги шир-ширзабун как бевлеби, нуж имамза щибго рагӀуларго. Бевларелъидал, жагьру щиб жо ккол? Жагьру ккола такътӀигӀул хӀуруф, хӀарфал къутӀ-къутӀи. Б, с, ми, ла, гьи. КъутӀ-къутӀи гьечӀищла? РагӀиз ккеларищ гъоб? Гьелъ, рагӀизе жиндирго напсалдаги рагӀичӀого Къуръан каки цӀаларав чиясул как малъуларо. Ранщинал какалав чияс рецӀизе ккола. БичӀчӀулеб гури? Нилъеца букьу-букьухъ бадулеб жо фаризаяб как букӀуларо, вацал. ХӀакъикъаталда, жакъа гӀадамаз какал дулуго по своему кайфу. Нилъе букьу-букьухъ бараб жо как букӀулебиле? БукӀуларелъидал, жиндирго напсалда рагӀиз ккеларищ гъав чиясулгъав? Ккеларила рагӀизе. Млегам кӀалги шир-ширзан балеб жо цӀалулеб жо букӀулеби? Эда нуж руго дибирзаби, нуца дун мекъавгун витӀизаве. Цинги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев: «لا بد أن يجهر به إلى حد يسمع نفسه», жинца жиндирго напсалда рагӀизабулеб хӀадалде. Гьеб хӀалдалде. «وإلا لا تصح صلاته», гьедин гьечӀунани гьев чиясул как бегьуларил. Нижехъ гьаб Хасавюрт районалда бугеб русу буго. Ай, цӀар абилар, довги будунас ахӀун бачӀинав магӀарухъ вугеб махалъго цӀехун, жодор гьаниб бахӀс ккун бугила, цуяс рагӀун цӀализе ккулин, цуяс рагӀун цӀаличӀо рекӀеца цӀалани гӀулин. Аншуд, гьедин бевларо, гьелъ гӀаммаб халкъалъе имамзабаз гъодинаб кӀвар бугел жал рузман къоялъ баян гьаризе ккола. Дура дуниял рагӀалда ругел къисаб рицелъун гуруг, алжаналда ругел хӀурулгӀинзаби дура лъедулецинги тӀавус хӀанчӀи, дуяса къватӀия ккарай хӀурулгӀин, цецугидал, это там будет. Цин анисан дубе кьулъазе ккеларищ, ккелариле? Я. Цебе ккухъе какалгиран, асие дуре хӀурулгӀинзаби рукӀинашха чордул. Гьеб жо букӀулареб жо. Гьелъ имамзабаз кантӀизаризе кколаго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цо кӀиго рагӀи бу имамас гьазе, жамагӀат, телефонал къай. Гьеб кӀиго рагӀи абуни, имамасул кӀал бугьули, мацӀ гӀодобуртулеби? Ва тӀубарав как лъугӀина мукӀ, гьаниса цуясул лезгинка, добаса цуясул къали, гъуваса цуясул нашид, азарго батӀияб жо, Чайковскиясул опералда буго гьадинал. Гьел кантӀизаризе ккола имамзабаз, щай нилъер халкъалъе къварагӀму тарбия, воспитание. Я коммунистазулги щвечӀо гъозие гъов кинха щвелев Аллагь гьечӀин абулел чагӀазул, демократазулги щвечӀо, ще доз нахъе тараб талагьулаго доб 90-й годалги ана, гурищха? Гьанже гъолаго хӀицӀра къварал хьагал гӀадинас, гьечи жани щибго жо гьечӀеб. Гъозухъаб цӀезабизе къварам гӀелмуялъги лъаялъ, ле вас, гьаб жо бегьуларо. Дов жо ахӀдала бихьарама ургъунго чӀе, сунат бачӀучӀе дова досдо чухъидасго. Сунаталдаса дуе доб лъикӀаб гьаб дица абулеб жо. Дова аскӀов чӀа, вачӀармах вале ди диналъул вац. Гьабги лъуге, гьаб музыкаги лъуге, гьанже хӀукуматги хисун буго, динги биччан буго. Гьани дурр, дурр, будильникги лъе, гурищха, чӀужу хӀинкъуларе. Будильникги лъе, цинги гьанив машгитан жо вачӀарма гьабги дагьги гьабе, гьаб жо дуда рекъун гьечӀо, Аллагьасул рукъу гьаб жоги данде кколар, бегьунгутӀи бугеб абизе. Цинги гьеб абизе бегьула, гьелъ нилъ: «وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر». Муъминзаби кколила, Аллагьасда иман лъурал гӀадамал цоцае васияталги гьарулел лъикӀалдалъун, сабруги гьабун, нилъер гьечӀелъидал васият. Нилъер щибго гьечӀо нилъер. Гьедин жо бегьулар. ТахӀсинул къира, Къуръан берцинго цӀалиги анцӀабилеб ал-Имаму Гъазалияс гӀезабулеб: «زينوا القرآن بأصواتكم». Къуръан цӀале нужеца берцинал гьаркьазалъ. Абу Давудица, Насаияс, Ибну Мажаица гьеб гурез бицулеб. Амма ГӀабдулбаситӀил цо-цо къират, чин гьадин цӀадула, цӀалула, хадуб гъов къоялъ гьадинахун цӀалула, хадуб гъов цоялъ гьадинахун цӀалула, МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀи рахӀимагьуллагьас гъов жо цӀакъ нахъе чӀван. Щегурелъидал гӀаммаб халкъалъул гъоз бетӀер сверизабул. ГӀаммаб халкъалъулха, ле, 100 батӀияб цӀалана асаб. ТӀоцеве дун вукӀана Сириялда щвараб мехалъ, Мусе абун дов имамас цӀалараб мехалъ, нижер дуба Мусайилин цӀалула, асул Мусей иш авлъу гьаруилан. Доб буго варщил къирааталда бугеб, хабичӀулев гури. Ва гӀаммаб халкъалда гъол лъаларелъидал, цо куца цӀале рагӀалде щвезегӀан хадуб, варщил къирааталда цӀале рагӀалде щвезегӀан журан жал гьаруге. Журан жалха. Гьеб кӀучезе рекъоларо нилъеда. Гьелъго цӀалулеб мехалъги цо гӀурхъулъ арал цинги макъамалги гьаруалигам жал гьаризеги рекъоларо. Гурищха? Цинги дов цо магӀарул кечӀ ахӀулан, цебе цоялъ метер магӀарул мацӀ хъулеб батанилаги амур рагӀалде щвезегӀан. Гьедин бегьилищха? Я, бегьуларо. ГӀурхъи булъурада, гӀурхъудас гьениб бегьуларо. Макъам цӀунулеб бу, рамкаби хвезарулев. Данде кколеви? Кколаро. Кинабго жо букӀизе ккола, по стандарту жиб улев. Стандарт хвезе тезе бегьуларо макъамал сабаблъун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. الفصل الثالث, лъабабилеб фаслу, في أعمال الباطن في التلاوة, Къуръан цӀалиялъулъ ругел батӀиниял гӀамалазулъ ругел, батӀинияб хӀал кинха чияс цӀунил. Гьабги кӀвар бугеб жо. ХӀакъикъаталда гьаб жо цӀунун гурони, нилъеда какилъ хушугӀ, хӀудур цӀунун бажарулар. Бажарулар. Жакъа нилъеца цӀалулеб къагӀидаялъ кидаго нилъеда хӀузур цӀунизе кӀоларо. Имаму Гъазалияс лъураб цинги стандартазда рекъон, нилъеца нужее бицулев. وينبغي, рекъула, أن تكون قراءته بتعظيم وتدبر, тагӀзим, тадаббуралдалъун букӀине. Нилъеца гьеб хадуб баян гьабила нужее цин мухтасаралъул текст цӀалун хадуб. فإن الله تعالى, хӀаллъунго ТӀадегӀанав Аллагь вуго, لطف بخلقه, жив жиндир халкъалда гурхӀаравлъун, في نزوله, гьеб рещтӀиналъулъ, عن عرش جلاله, жиндир тӀадегӀанлъиялъул гӀаршалдасан, إلى درجة إفهام خلقه, халкъалъул бичӀчӀулеб даражаялде. Анцуцияз абизе бел, вагь, гӀаршалдасан вихьулищ гьанже унди вачӀанин гурони, кивчӀанин гьанже Аллагьасда абилевинан гури. Нилъеда лъазе ккола Халикъ махлукъалда тӀад чӀоларевлъи. ГӀарш ккола махлукъат. Аллагь гӀазза ва жалла ккола لا أول له ولا آخر له. Авалги ахирги гьечӀо. Гьанже гӀарш бижизан кив хавкӀарав? ЗутӀу сорсодилищ вукӀарав? БакӀ балагьулев уй? Я. Уйле. Доб бижизан кив вукӀарав? Суал бачӀинарин нахъеги. ГӀарш бижизан кив вукӀарав? Я. Гьелъ цо жо абураб махалъ, цоги суалалъухъги балагьизе ккола. Цинги, гӀаршалъул магӀна Аллагьас тӀадегӀанлъи, кӀудулъийилан гурого, бакӀ магӀна кколаро, нилъеца Аллагьасе гьарулел сипатазулъ гьабулеб магӀнах. Цинги гӀаршалдасаги тӀадегӀанлъан абураб магӀна, тӀад чӀан абураб магӀна гуроги. إلى درجة إفهام خلقه, халкъалъул бичӀчӀулеб даражаялде. Гьаниб бичӀчӀулеб даражаялде хӀакъикъаталда бугезеги буго, нилъеца нужее мисал бачила, حتى أوصل كلامه, жинца жиндир калам щвезабуна, الذي هو صفة ذاته, жиндир заталъул сифатлъун бугеб мутакаллим абун, إلى أفهام خلقه, халкъалъул бичӀчӀиялде. Ал-Имаму Гъазалияс гьаниб цӀакъаб мисал бачулеб буго ИхӀяалда жаниб гьаниб хъваничӀ. Мисалалъе босани, неца хьихьун рукъу цо хӀайванха, гурищха? Масалан, те букьараб бече, те гӀака, те гӀанкӀу-хӀелеко букьараб. Нилъеца гъозда илавун нилъеца гъозда, гурищха, чу бугони, щив бугониги. Нилъер мацӀ, абур мацӀ ккулин нилъер? Ккулеби? Кколаро. Просто нилъ рещтӀуй руго гъоб хӀайваналда бичӀчӀулеб даражаялде. Гьел хӀакъикъаталда Аллагь нилъгун кӀалъан вукӀаравани, ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб ИхӀяалда жаниб жиндирго гӀазамат кӀудулъиялда рекъон, Аллагьасул каламалъ гьал киналго тӀанчал кинав жо цӀалъун бухӀун рехиланин. БухӀун рехиланин. Рехизги рехиларищ? Нилъеда бихьана Аллагь балагьиялдалъун кин дов тӀурус гьаналъул мегӀер бигьунараб амх. Цоги-цоги. Балагьиялда релълъараб кӀалъайги букӀинарищ хитӀабги? ХитӀабги букӀинарищ? Гьелъ Аллагьасул кутакаласан кӀудияб лутӀфуялдасан гьелъ абуна: «فإن الله تعالى لطف بخلقه», жиндир халкъалда жив гурхӀана, «في نزوله», рещтӀиялъулъ, «عن عرش جلاله إلى درجة إفهام خلقه، إلى درجة إفهام خلقه، حتى أوصل كلامه الذي هو صفة ذاته إلى أفهام خلقه». ГӀадамазул фагьм бичӀчӀиялдех. Дов тӀуцебесеб ккола إفهام خلقه, халкъалда бичӀчӀизабиялъулъ. «وكيف تجلت تلك الصفة في طي حروف وأصوات», кинила гьеб цинги сифат жиб загьирлъараб, «في طي حروف وأصوات», гьаркьаздаги хӀуруфаздаги жаниб. «ولولا استتار كنه كمال كلامه», Аллагьасул дов каламалъул камиллъиялъул камиллъи жиб букӀичӀанани бахчун, «بكسوة الحروف», ай дал хӀуруфазул кисваталдалъун, ай бахчиялдалъун, «لما ثبت لسماع كلام عرش», я гӀарш чӀелароанила Аллагьасул калам рагӀиялъе, гьеб гӀаршалдаги чӀезе кӀвезе букӀичӀила, гӀаршалда ат Аллагьни кивха чӀулев гурищ халцуцуяз абухъе, «ولا ثرى», ракьалъ гьеб хӀехьезе букӀичӀила, «لتلاشى ما بينهما», гьеб кӀиялда гьоркьоб бугебщинаб жо тӀагӀизе букӀана, «من عظمة سلطانه», Аллагьасул гӀазамат кӀудулъиялдасан, «وسبحات نوره», Аллагьасул нуразул чӀуразги доб цӀалъун бухӀизе букӀанила доб. БичӀчӀугун нужеда? Каламалъ гъодин гьабулеб махалъ, живго Халикъ БетӀергьанас кин гьабилар? Гурищха, киналго сифаталгун цадахъ. Гьалъги нилъеда бичӀчӀулеб буго, цинги гӀарш фаршазда гӀодокӀулев чи Аллагь вукӀуларевлъи. Гьелъ гӀелму, гьелъе гӀакълу цӀакъаб жо буго. Аллагь цӀунаги, гӀакълу гьечӀев чиясухъе гӀелму щвелдасан. Дос гьелъие гьабун толеб жо бихьанани, «إنا لله وإنا إليه راجعون». Гьанже гьеб жоялда букӀула дагӀбат-къец, къасе къачӀечӀого интернеталда щиб гьундив дагӀба гьабизе ккараб жо бугев ва? Я. ТӀухьде малилъун гурунани, тӀухьда бугеб жо лъаларел нилъ гӀаршалдасан гаргадулихьи, ахир заманиялъул цо гӀаламатасан гьечӀи. Я. Щибго лъаларех, я гӀарабаз лъаларел, гӀарабазеги гъов лъалареб, колония чунга гӀункун гьарунги факъирзаби, нилъеда тем более гъов лъалищха, магӀару мацӀгицин нилъер бащдаб ун бугеб маха, телефонал абун, галстукал абун, партаби абун, ручкаби абун, трусикал абун, майкаби абун, нилъер хутӀараб жо щиб бугеб, бугебиле? Я, стакан абун. Цинги азарго батӀежуха, крем, щётка. Гьадин балагьун нилъер жуго батулар. ولولا تثبيت الله تعالى موسى عليه السلام, Муса гӀалайгьиссалам Аллагь чӀезавун вукӀичӀани, لما أطاق سماع كلامه, гъосда кӀвезе букӀичӀила Аллагьасул каламалъухъ гӀенеккизе, كما لم يطق الجبل مبادئ تجليه, доб мегӀералда кӀвечӀеб киниги ТӀура Сайнаалъул мегӀералда Аллагьасул тажалли, Аллагь балагьиялъул началаби жинца раччиз, حيث صارت دكا, жиб лъугьараб биххун араблъун, бигьун араблъун жиб лъугьараб. وليكن تعظيم المتكلم حاضرا. Мутакаллим гъов кӀалъалев чи дур вукӀайла кидаго дуда аскӀовха кӀудияб куцалда, في قلبه, рекӀелъ. Цинги مساوقا له في قراءته. Цинги дуца гъоб къираат, цинги бачиялъулъ кидаго дур рекӀелъ вукӀайла Аллагь. ويظن, жинда ккеги бугоха, أن الله مخاطبه بذلك, занну жиндир букӀиги буго Аллагь жиндехун кӀалъалев вугинав. Ай Къуръан абун цебе бугониги, жиндир хиял-пикру букӀинила живгун Аллагь кӀалъалев вукӀиналдалъун. Гьелъие къварагӀулеб жо буго нилъее ихӀсан абулеб жо. Доб ихӀсанги гьечӀо вегунги вукӀун щулеб жо, والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Гьел гӀадамал жиндевла нухалъул цӀакъ бахъарал, регарал абичӀо, ихтилат-кепалда ругел абичӀо, релъарухъун ругел абичӀо, рахӀаталда ругел абичӀо, جاهدوا цӀакъ бахъарал, لنهدينهم سبلنا. Эбу Жабраил афандияс, قدس سره, 120, 120 хадув сун бараб кагъат буго дос квералъ хъвараб изну ГӀабдурахӀман хӀажи ГӀасавиясе, дос доба хъвадулев жинда аскӀовги гьав чӀана, Къуръаналъул аятги хъвадулев буго, والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Аллагьасде улел нухал батӀа-батӀиял руго. Аллагьасде улел нухал батӀа-батӀиял руго. Цинги гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо, гьаб макъам хӀасуллъизе кканани чи вукӀине ккола жинца къасе къад чӀечӀого, жиндир батӀин жинца бацӀцӀад гьабулевлъун. Вегун Къуръанги цӀалун, бухдаде бухги бахизабун, машгитахъ WhatsApp гьажануги гелдун ва сандун, цинги гъоси гьаб макъам щулеви? Кидавцин щулар. وأن يكون حاضر القلب, ракӀ цинги хӀузуралда бугевлъун. تاركا لحديث النفس. حاضرا للقلب، وأن يكون حاضرا للقلب. Ай, ракӀ хӀузуралда бугевлъун, تاركا لحديث النفس, хӀадису нафс жинца таравлъун. Ай, мунго дулъго гаргад. متدبرا لقراءته, гьеб Къуръан цӀалиялъе тадаббур, пикру гьабулевлъун. متفهما لكل ما يقرأ, жинца цӀалулебщинаб жо бичӀчӀи тӀалаб гьабулевлъун цӀалулебщинаб жоялъ. وهو أن يستوضح من كل آية ما يليق به, жив вукӀив жинца аяталдасан баян гьаби тӀалаб гьабулевлъун гъолда рекъараб жоялъе. متخليا عن موانع الفهم, инсан бичӀчӀиялдаса нахъ чӀвалебщинаб жоялдаса жив рикӀкӀадавлъун. موانع الفهم. Гьаниб ал-Имаму Гъазалияс рехсулел гьечӀо, нилъеца хадуб бицизе буго. Сунца чи нахъ чӀвалев фагьм бичӀчӀиялдасан. فإن أكثر الناس منعوا عن فهم معاني القرآن لأسباب, асбабазе гӀолоха нахъ чӀванила, цо хасал асбабазе гӀоло нахъ чӀвана Къуръан бичӀчӀиялдасан. وحجب, пардавазе гӀологи, أسدلها الشيطان على قلوبهم, пардавазе гӀологила шайтӀаца гьезул ракӀазда тӀаде жал риччарал. فعميت عليهم أسرار القرآن, цинги жал лъугьана Къуръаналъул асрарал жодода ричӀчӀуларелъун, балъголъалабазда нахъ гӀунтӀуларелъун. وينبغي, рекъола, أن يقدر, жинца, أنه المقصود بكل خطاب في القرآن. Жинца цинги такъдир гьабизе, хал гьабизе, أنه المقصود, цинги بكل خطاب في القرآن, Къуръаналъулъ бугебщинаб жоялдаса мурад жив вугин абун, жинде бугин хитӀабин абун. فإن سمع أمرا أو نهيا, амру бугониги, нагью бугониги, قدر, жинца хал гьабила, أنه المنهي والمأمور, жив вугев нахъ чӀвадулев жив вугин, вахӀ, дидеха бугеб гьаб, والمأمور, амру гьабулевги дунха вугев абун. Дов цогидасде битӀизабун гуроха, тӀоцебе Аль-Буруджул Мушайяда неца цӀалараб заман букӀана. Доб маха тӀехьги щулароан, щвараб маха цӀалана доб. Гьев анищ къватӀир ругел заман. Аль-Буруджу Мушайяда неца цӀалана Сириялда вугеб маха. Дова вугеб ма цӀалараб маха дида ккола ХӀасан устарас пуланасейилан хъванилан абулел рагӀуланин, гьаб нилъего хъвараб жо букӀун бугин, гури вугеб. Ва жан кинабго бугелъул ва жаниб. ГӀуламау суазул бугъуба. ГӀуламау суазул ва тани нилъедаго буссизабеха гурищ ругедаб? ВахӀ бихьулищха? Гьабги дилъуго, гьабги дилъу. Бегьула гури. Бегьуларила? ГӀуламаул ахиратги дуего цӀалун, гӀуламау су чияе цӀалун гуроха. Нилъего бегьулелъидалго. Цинги дуниялалъго ккиялъул бицулев нилъедаго буссизабегъо. Цугит нилъедаго чин тӀуцере нилъго лъазе ккол. وأن يتأثر قلبه بآثار مختلفة. Жиндир рекӀее асарабиги буго батӀа-батӀиял асараздалъун, بحسب اختلاف الآيات, аяталъул, цинги аятазул батӀа-батӀалъи халабун. Мисалалъе бусани, чанго батӀаяб аят буго, гурищха? Доб аят цӀалулаго, кинабго Къуръаналъ асар гьабичӀони, цо бакӀ букӀула гъов чиясе асар гьабулеб. Ай, гъоб гъосие данде ккараб подходящий батун. Гурищха? ГӀемерал дарабазда гьоркьоб цо дару букӀула гъосие данде ккараб. Гурищ вугеб? Цо дару. Гъолъул магӀна кколаро Къуръан данде цинги цогидаб кколарин абураб магӀна. Кинабго Къуръан нилъее дару бу, гьаниса мурад ккол, ай, нилъер хӀалалде рекъараб. Гурищха? Нилъер хӀалалде рекъараб. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Гъодинанго 10 рехсулеб ал-Имаму Гъазалияс, цинги адаб, батӀинияб адаб. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда тартиб абулев: хӀузурул къалб, ракӀ хӀузуралда чӀезаби. Гьеб чиясде щуларила, чиясде щуларила ат-тафагьум ли магӀнал каламалъул магӀнаялъул халабун гурого. ХӀузурул къалб бачӀизе кканани къварагӀула фагьм, бичӀчӀи каламалъ. Гьебмаха бачӀула щиб жо? ТагӀзим, гъоб жо кӀудуго бихьи. ТагӀзим щиб жо кколеб? ТагӀзим кколеб бу рекӀел хӀал, кӀиго лъаялдасан жиб бачӀулеб, цо Аллагь лъай, цо инсанасда жиндирго напсалъул гӀудубигӀанлъи лъай. Абу ХӀанифа имамас абухъе, радияллагьу гӀанхуяс: «Ман гӀарифа нафсагьу, гӀарифа раббагьу», жиндирго напс лъарав чиясда Аллагь лъалилан. Гурищха? Гьеб кӀиго. Гьебмаха бачӀула чиясе тагӀзим. Гьебмаха гъасдав Аллагь кӀудугоха тӀадегӀанавлъун Аллагь вихьула. Аллагьасул каламги тӀадегӀанавлъун бихьула. МагӀрифатги гъов чиясул гьечӀунани, цинги хӀакъаратун нафсги гъосда лъалеб гьечӀунани, гьебмаха гъосие гъов Аллагьасул калам букӀула буквар гӀадинасеб жо. Гьел камилал чагӀаз тӀухьдузда хъвалелдасан ккола, Бичасул каламги тӀагьал хӀадисги атфалаз цӀалулеб буквардай бугойилан. Гурищха? ХӀакъикъаталда цо чагӀазе буквар буго. Букваралъул лъималаз гьабулегӀангицин адабги гьабуларо, бокьу-бокьухъе хӀалтӀизеги гьабула. Гьебмаха тагӀзималда хадуб бачӀулеб бу гьайбат. Гьайбат щиб жо кколеб? Гьайбат ккола додо Аллагь лъарама, дов Аллагьасул къудрат лъай. Къудрат лъарамахалъ мун цинги дов Аллагьасукьа хӀинкъул, гьайбат. БичӀчӀулеб гури? Дов Аллагьасул къудрат лъай. Гьебмаха бачӀула дур хьуллъи, ража, я Раб, анта архӀамур рахӀимин. Гурищха? Мун къадир хӀалкӀулев вугев гӀадинан, БетӀергьан Аллагь. Ва анта архӀамур рахӀим. ИрхӀамни, мун дида гурхӀа. Гури вугев? Гьебмаха хадуб бачӀула чиясе хӀая. Вагь, гьагъаб кинабго жоялда хадуб. Цинги чиясухъа хатӀа, мунагь лъугьарамаха дов чи лъугьула нечаравлъун. Нечаравлъун лъугьула дов чи, гурищха? Нечаравлъун лъугьула. ХӀаяги, ражаги, гьайбат, тагӀзимал гъосие щоларо, тафагьум, тафагьумалда цебе хӀузурул къалб, хӀузурул къалбги бачӀулечӀо тафагьум бичӀчӀун гурунани. Нилъеца цо халабизе ккелари жоялъул, лъида цеве хетун вуго, щиб дица цӀалулеб буго, щибила гьалъ абулеб буго, дагӀбаги общий бичӀчӀи букӀиз ккелари чиясе, кколелъидал. Гьебмахалъ бачӀулеб жо. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс гъоб анцӀабго кколев тӀоцебесеб фагьму аслил калам. Каламалъул аслу бичӀчӀи, гӀазаматул каламалъул кӀудулъихъ. Хадуб тагӀзимул мутакаллим, кӀалъалев чи кӀуду гьави. Гьебмахалъ мун гъоб Къуръаналда хъваларила каки чуриялда гуруго, ла ямассугьу иллал мутӀагьарун абухъе. Лъабабилеб ккола حضور القلب, ракӀ, ترك حديث النفس те, ункъабилеб тадаббур, пикру гьаби. ГӀали асхӀабас абулев вукӀараб ккола, радияллагьу гӀангьуяс: «لا خير في عبادة», гӀибадаталъулъ пайда гьечӀила чиясе, ИхӀяалда бугеб жо ккола, «لا فقه فيها», жиндилъ бичӀчӀи гьечӀеб, жинца гьабулеб жоялъулъ бичӀчӀи гьечӀеб гӀибадаталъулъ. «ولا في قراءة», Къуръан цӀалиялъулъги пайда гьечӀила, «لا تدبر فيها», жиндилъ тадаббур, пикру гьаби гьечӀеб. Гьабулеб гӀибадатги бичӀчӀи гьечӀеб бугунани, цӀалулеб Къуръанги тадаббур гьечӀеб бугунани, гьеб мехалъ щибха гъолдасан нилъее щулеб? Гьелъ ал-Имаму ШагӀранияс «Фильминаху Санияталда» хъвалеб ккола, ал-Имаму Суфьяница абуланила: «عليكم بأكل الحلال», хӀалалаб жо квеялда тӀадчӀи гьабе, «وإياكم وأكل الحرام», квеялдаса цӀуне, «فإني كنت», дун вукӀанила, «وأنا آكل الحلال», хӀалалабги кванан, «أقرأ الآية», цо аят цӀалулев, «فيفتح لي 70 بابا من العلم», гӀелмуялдасан 70 батӀа-батӀияб лъаял Аллагь жиндие рагьуланила. ГӀелмуялдасан, «فلما أكلت من طعام من لا يتورع», варагӀ гьечӀев чиясул квен дица квараб мехалъ абуланила, жинца квараб мехалъ Суфьяница, цинги Суфьяну Саврияс, «صرت أقرأ الآية», дун лъугьана дица аят цӀалулевлъун, «وأرددها», такрар гьабулевги, такрар гьабулевги, «فلا يفتح لي باب واحد», цогӀаги баб диеги рагьуларо. Элъ руго нилъер замеканиябиги гӀемерал ругел, цинги бичӀчӀи лъайги дагьаб бугеб, дагӀбаги гӀемераб бугеб. Щуабилеб ат-тафагьум. Гурищха, нилъеца бицухъе Аллагьасул каламалдасан бичӀчӀи тӀалаб гьаби. التخلي عن موانع الفهم. Абу нилъее къваригӀараб жо, Къуръан бичӀчӀизе гьукъулеб жоялдасан гӀицӀлъи. Сунца гьеб гьукъулеб? أكثر الناس, гӀемерисел гӀадамал, гьеб хъвадулеб буго ал-Имаму Гъазалияс, منعوا عن فهم معاني القرآن, Къуръаналъул магӀнаби ричӀчӀиялдаса нахъ чӀванила, لأسباب, ва хӀужубазе гӀоло, أسدلها الشيطان على قلوبهم، فعميت عليهم عجائب أسرار القرآن, Къуръаналъул балъголъаби гьезие рихьуларелъун лъугьана. Щалха гьел хӀужубал? ТӀоцебесеб, ункъо кколего хӀужубал, тӀоцебесеб, أن يكون الهم, цо чиясул ургъел букӀин. منصرفا, жугъалдасан вуссизавулев. Ургъел кин бугеб? Юкьулелъул ургъел, дуниялалъул ургъел, гьалъул ургъел, далъул ургъел. Цо диналъул вацу Махачкала гьанже цадахъ цӀалулев вукӀарав. Гурищха? Ва хӀалтӀулев. Цин Къуръан цӀалун жо цӀалун. Гъос жинцаго бицараб жо бу жинцайила. Цинги Махачкалада жив вугеб махалъ, дова Альбурикенталдасаги русун канистерал ричуланила хӀажизабазе гьуцӀу жанибе тӀезех. Жинца дол ричи танила мун вообще, какилъ эхе тараб махалъ канистерал цере рачӀун чӀоларо вукӀун. КагӀмале русилел, сунда гъуре рехилел, кагӀан щулеб, жинца ахиралда гьеб тезе кканил. БичӀчӀун щведа, гьам, أن يكون مقلدا, жив вукӀин мукъаллидлъун, жинцаго лъазабичӀого абу-абуралда гӀей гьабун чӀун вукӀун, нилъедаго лъараб мах гӀадин жоялъул хӀакъикъат букӀуларо, букӀули? БукӀуларо. Нилъецаго чӀамураб мах гӀадин квани тӀагӀам букӀуларо, чӀамизеги чӀамун кьураб, къурчӀизего нечӀелъул кеп букӀули? Я, нилъецаго чӀамураб гӀадинаселъул. أن يكون مصرا على الذنب, мунагьалда даимго вукӀун. Мунагьал гьарул, мунагьал гьарул. Гьел тӀухьдузда хъвалеб бу, къад мунагьал гьариялъ радакье вахъизе чи толарил. Радакье рахъизе кӀунгутӀи ккула къад нилъеца мунагьал гьари. БичӀчӀулеб гури? Гьебги. أن يكون, ункъабилеб, قد قرأ تفسيرا ظاهرا, загьиралда цо тафсирги цӀалун, жиндида аскӀоб игӀтикъад букӀин тӀукӀалъ гьелъие магӀна гьечӀин абун. ТӀукӀалъ гьелъие магӀна гьечӀин абун. Цинги гьединги бегьуларо, Къуръан буго гъваридаб жо, гъваридаб жо. Къуръаналда жанив, بسم الله الرحمن الرحيم, إنما يتذكر أولو الألباب. Цинги ха гьебила жиб, цинги ха вагӀзалъун къабул гьабулебго гӀакълуялъул бетӀергьабазин абун. ИхӀялда хъвадулев: «فالذي آثر غرور الدنيا على نعيم الآخرة». Ахираталъул лъикӀлъабаса дуниял тӀаса бищарав чи, «فليس من ذوي الألباب», асан кколарил гӀакълалъул бетӀергьабасан. «ولذلك لا تنكشف له أسرار الكتاب», Аллагьасул тӀехьалъул асрарал гьесие загьирлъизеги загьирлъуларо. ИхӀялда хъвалеб ккола цоги цӀакъаб рай: «لا تصادف جواهر الحكم», дол хӀикматазул жавгьарал ратуларила «في قلوب», ракӀазулъ, «هي», гьел ракӀалги «مزابل الشهوات», шагьватазул мусоралде сверун ругел, «وملاعب الشياطين», щетӀабазул стадион полебазеги, «بل لا يتذكر إلا أولو الألباب». Ай, Аллагьасул гьеб калам вагӀза-насихӀатлъун жиб гӀакълуялъул бетӀергьабаз гурунани къабул гьабуларила. ГӀакълуги кинаб? Шагьватаз, лаззатаз мехтизабичӀи гурищха? Мехтараб махалъ, дов гьекъолдухъанасда ккола кинабниги шишай коньякин абун. Кинабниги шишайха, зайтуналъул букӀадаб, къанцӀадул букӀадаб, досул понятиябазда рекъон кивахун дов балагьаниги, дов нупагай дагӀанкӀ бихьулев вукӀара киниги досда коньяк гуреб жо бихьуларо. Гьел тӀухьдузда хъвалеб нуца шагьватаз мехтарав чиясда шаргӀияб хӀукму цӀехугейила, гъос гъов жиндирго шагьваталда рекъон кьуил нужее хӀукмуин абунги. Гьел кӀванан варагӀ такъва бугев валагьил. Анкьабил ат-тахсис, إذا قرأ القصص أن يعلم أنه ليس للسمر. Дуца дов хасай бугила, хасаби кин, гӀибрат буси бугила, цо къиса цӀалараб махалъ, къисабиги цӀалун сардал ручӀи гурила бугев. Цинги кеп буси гурила бугев, къисабиги цӀалун. Дов къисаялдаса мурад щиб ккула доласан? Доласан гьел мурадал руси ругила. Гьединго цуги-цугидал аятасангиха. التأثر أن يتأثر قلبه بآثار مختلفة بحسب اختلاف الآيات, азул ихтилаф халабун, дуе гъолъ асар гьай буг. الترقي ичӀабила أن يترقى أن يسمع كلام الله تعالى من الله تعالى لا من نفسه, Аллагьасдасан рагӀулевлъун мун вукӀагъов, дурго напсалдасан рагӀулевлъун гьечӀого, Аллагьасдасан дуде хитӀаб бачӀулев вугев киниги, التبري من حوله وقوته, гьединго дуца табарри гӀицӀлъи гьаб буго, цинги لا حول ولا قوة абулеб жо дуца хӀалтӀизе бугила. لا حول ولا قوة, квешлъиялдаса нахъчӀвазе хӀалги лъикӀлъи гьабизе къуватги Аллагьасдалъун гурони гьечӀин абун дуца пикру гьаб бугил. الفصل الرابع, ункъабилеб фаслу في فهم القرآن وتفسيره, гьеблъул тафсир гьабиялъулъги бугеб, بالرأي, раъюялдалъун, من غير النقل, накълу гьечӀого жиндирго пикруялдалъун. قال عليه السلام абуна: إن للقرآن ظهرا وبطنا, Къуръаналъе загьирги бу, батӀинабги бу. وحدا, гӀурхъиги буго, ومطلعا, баккиги буго. وقال علي رضي الله عنه, яс абуна: لو شئت, дие бокьун букӀарани, لأوقرت 70 بعيرا, 70 варани цӀураб гӀелму дица бусизе букӀана жинца, من تفسير فاتحة الكتاب, цохӀо алхӀамалдасан. فبين أن أسرار القرآن لا تنقضي, Къуръаналъул балъголъалаби жал рукъ къутӀун кколарел, وعجائبه لا تحصى, гьелъул гӀажаиблъабиги гӀурхъалаби гьечӀел, وذلك, гьебги على قدر طهارة القلب. Гьеб бугебго инсанасул рекӀел бацӀцӀалъи хал гьабун. Гьел тӀухьдузда хъвалелдасан ккола ал-Имаму Малики рагӀи: من عمل بما علم, щив чи вугонигила, цинги жинца гӀамал гьабун лъалелдалъун, ورثه الله علم ما لم يعلم, лъалареб Аллагьас гъосие кьула. Загьабияс في سير أعلام النبلاءалда хъвалеб ккола: إن العلم ليس بكثرة الرواية, гьеб гьечӀила риваят хал гьабун, عن، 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 عن абун, ولكنه نور يقذفه الله في القلب, Аллагьас жиб бусурманчиясул рекӀелъе рехулеб, وشرطه, гьелъул шартӀ рекӀелъе рехизе ккани, الاتباع, аварагасда нахъвилълъулев вукӀи вуго, والفرار من الهوى, гьаваялдасан лъутиги, гьава, ай чорхое бокьулебщинаб жоялдасан, والابتداع, ай бидгӀиялщинал жаласа рикӀкӀалъулевлъунги жив вукӀив вуго, жив вукӀив вуго. Цинги ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб ккола цоги щай нилъеда гъоб бичӀчӀулареб абун лъазе къваранани, فالقلب مثل المرآة, ракӀ бугила матӀуялда релълъараб, والشهوات مثل السدى, кьавуялда релълъараб. Цинги гъолда релълъараб, ха. أو яги معاني القرآن, Къуръаналъул магӀнаби ругила مثل الصور, суратазда релълъараб, التي تتراءى في المرآة, матӀуда жал загьирлъулеб. ورياضة للقلب, гурищ, بإماطة الشهوات, шагьватал тӀасайинариялдалъун ракӀ чияс квегъи куце, مثل تسقيل الجلاء للمرآة, матӀу цӀвакизабиялда релълъун буго. Гьелъ гъоб чурука матӀуялда Къуръаналъул магӀнаби загьирлъуларила, магӀнавиял суратал. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абураб кколила: إذا عظمت أمتي, дир умматалъ кӀодо гьабидал, الدينار والدرهم, динарги диргьамги, نزع منها هيبة, исламалъул гьайбат бахъула, гьабулел тулел нилъ гӀадин рукӀула щибго къимат гьечӀел, цинги وإذا تركوا الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, тедал, حرموا بركة الوحي, вахӀюялъул баракаталдасаги махӀрум гьарул. Нилъер къварагӀара гьаб бакӀ буго. قال الفضيل بن عياض, يعني حرموا فهم القرآن, Къуръан бичӀчӀиялдаса махӀрум гьаруила. БичӀчӀулев гури? Гьеб буго ТӀабакъату ШафигӀиялда Субкияс рехсулеб бугеб, хӀадис жиб загӀипаб бугунани, معناه صحيح, гьелъул магӀна сахӀихӀияб буго. БичӀчӀулев гури? МагӀна халабун, загӀипияб абун нахъеги жо рехизе кколаро, гьедин нахъе рехани, исламияб диналъул 60-70% нахъе рехизе ккола, живго ал-Имамул Бухари вуго, Адабул Муфрадалда жинца рехсулев вугев, ва гьединго ал-Имамун Нававияс гьерехсун вуго, цоги-цо гьерехсун вуго, гӀамал гьабизе букӀичӀанани гъозго рехселанде, гъоздаса лъалел нилъги гьечӀо, нилъееги лъикӀаб бу кӀалги данде бачун гъозда хадур улел рукӀи. Гьеб нилъееги лъикӀаб бу. Цо кутакав мухӀаддис гьавузе лъугьинчӀого. ويدل, тӀуритӀел гьабула, على أن التفسير ليس مسموعا منقولا كالتنزيل. Доб тафсир жиб гьечӀила аварагасдасан рагӀараб накълу гьабураб كالتنزيل, Къуръаналда релълъун. قوله صلى الله عليه وسلم, рагӀиялъ тӀуритӀел гьабула гьелде, لابن ГӀаббасидехун абураб: اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. БетӀергьан, дуца гьесие диналъулъ бичӀчӀи кье ва гьесда таъвилги малъейин абураб. Гурищха? Таъвилги малъе, гьелъ магӀна кьулеб бу, хӀакъикъаталда Аллагьас гӀадамал рукӀулевлъи жодое гьеб Къуръаналъул бичӀчӀиги кьурал, таъвилги кьурал, гъозда нахъ нилъ рилълъине кколевлъи. Гьелъ абуна: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون, нужеда лъалареб мехалъ лъалезда нахъ рилълъайила, Къуръаналъул бичӀчӀи кьурал, хӀадисалъул бичӀчӀи кьурал, таъвилалъе лъайги кьурал. Цинги гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. وقال تعالى, гьес абуна: بسم الله الرحمن الرحيم. لعلمه الذين يستنبطونه منهم, ай гьелъул гьеб магӀна лъалеб жиб, цинги жиб лъалеб гули гьел гӀадамазда жодоца гьелдасан истинбатӀ гьабулел. Ай гӀалимзабасан истинбатӀ гьабулел чагӀазда гьел лъалила. Ай агьлул истинбатӀ жал ругунани. Букьа-букьарав чи агьлул истинбатӀ вукӀулароха, мужтагьидул мутлакъ вукӀизе ккола, гьечӀеб цугида вукӀине ккола. Ибну Шакъила абун чи, имам АхӀмадил мазгьабалъул чи, досда цӀехолеб буго, цинги дос фатва кьулаго, мунищилаха цинги 400 000 хӀадис лъалев чин абун, щай 400 000 хӀадис лъараб мах имам АхӀмадица абун цо-цо гьабичӀи щулин абун, дос абула, жив гьечӀила, жив вугила дов 400 000-ги лъалев, долдаса цӀикӀкӀунги лъалесул рагӀи нужее бицулев. Гурищха, ижтигьадалъул имамасул рагӀи нужее бицулев. Гьев вугев гуйла. Нилъеда 100 000-гоцин лъаларо, 50 тысячгицин лъаларо, 1000-гоцин лъаларо, нилъ рукӀизе ккола дозул чухъайги ккун, гьитӀинаб лъимер эбелалда хадув гӀадин ине нилъги рукӀизе ккун. Лъарабги нилъералъул цуяб гӀинш камунги батул. أثبت لأهل العلم استنباطا, гьаб аяталъ чӀезабулеб гӀелмуялъул агьлуялъ, гӀелмуялъул агьлу абидал гьев кколаро цо лъагӀел гӀараб улкаялда барав, цинги кӀиго лъагӀел дова гьанив барав, Цинги лъабго лугъатул гӀарабияталда барав агьлул гӀелм ккула агьлул ижтигьад. БичӀчӀулев гури? Я, агьлул ижтигьад, ижтигьадул мутӀлакъ гьеб агьлу. فيدل على أنه لا يتوقف على محض السماع. ЦохӀо гӀицӀаб рагӀиялде гьеб чӀоларила, цохӀо Къуръан рагӀи передавать гьабиялде гьеб чӀоларила, щай аварагасул жиндирго хӀадис буги халаму саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «بلغوا عني ولو آية», цо аят бугониги щвезабе, чанги «رب مبلغ أوعى من السامع», жиндихъе щулев вукӀизе бегьулила, жиндихъе гъоб щварав, жиндица передавать гьабун кьулесдасаги хадубехун цӀикӀкӀун бичӀчӀаравги лъалевги. Нилъеда гьеб бихьана кин, ал-Имаму ШафигӀиясда цӀикӀкӀун бичӀчӀараб, имам АхӀмадида цӀикӀкӀун бичӀчӀараб, имам Маликида цӀикӀкӀун бичӀчӀараб, ал-Имамул Бухари жуго, ал-Имамул Бухари вугониги, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, ал-Имамул Бухариясул ижтигьадалъул хӀукмабиги гьабдобги гьечӀо ще, хӀадисал ракӀари гурунани, имам АхӀмадица, ал-Имаму ШафигӀияс, ал-Имаму Маликица, цинги ал-Имаму Абу ХӀанифа имамас гьабураб истинбатӀал ал-Имамул Бухариясул гьезиги гьечӀо. БичӀчӀулев гури? Гьебги нилъеда лъазе ккола. БукӀаранани гъолги цининан, цинги цогидал гӀалимзаби инан гъосул рахъале. Жуго ал-Имаму АхӀмад ал-Имамул Бухариясул заманиялъ вукӀарав чиги ву. Ал-Имаму АхӀмадидасан ал-Имамул Бухариясул русарал хӀадисалги руго. Ва цогидабги бугеб махалъ, нилъ лъугьине бегьуларо цохӀо Бухариго Бухари, Бухариго Бухари тӀукӀаб жо лъалар гӀадин. Нижелъул магӀарухъ букӀула, шалахин букӀула ахбазан, Бухарила мун нижелъул ахбазан, хунубахила мун ахбазан, тӀукӀа чӀечӀого Бухари, Бухарилан лъугьа гаргадил вугун гӀадамазаб ле дуда Бухаригуни шалах не знаешь, что ли, илан? Абиларила? Я. Гьединги чӀез бегьула, гьелда абула тагӀассубин абу. Тарихалъ чанго гӀалимзаби жинде жанир арал мазгьабалги рехун тун, чи лъугьине бегьуларо цо гӀалимчи ккурав гьавун жив хӀазихъ. Ибну МуфлихӀица рехсулеб ккола, хӀамбалиязул гӀалимчияс жиндир тӀехьалда жаниб, имам АхӀмадил мазгьабалда жаниве арав имам вугила мухӀаддис, 1314-щил имам мухӀаддисха. Гьединанго рехсулеб ккола ТӀабакъату Субкиялда жанив Субкиясги ал-Имаму ШафигӀиясул мазгьабалда жанив вуго 300-ялда хадув имам вугила мухӀаддис мазгьаб кунчӀар. Мулла ГӀали Къари хӀанафиязул, Ибну ХӀажар ГӀаскъалани шафигӀиязул, цинги Ибну Ражаб ал-ХӀамбали, гурищха, ал-ХӀамбали, имам АхӀмадил мазгьабалъул, гьединго ал-Имаму Маликил мазгьабалъулги батӀалъи гьечӀо. Гьелъ кинабниги тарихалде бералги къанщун гьадинан цо бакӀалдеги балагьун чӀебитӀун букӀули? БукӀулар. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги жо битӀун бичӀчӀизе, «Валлагьу аъламу биссаваб» абун ал-Имаму Гъазалияс лъугӀизавулев, нилъецаги гьаниб телаб, иншаллагьу рахӀман, тӀасияб дарсида хутӀараб цӀализе, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.